Yinya ni andi fila shanga mo. Ai bora yin yel nan yimna nan tin campaign te MPP de wanyama. Because NDC gwamnati ma da nyala gwamnati shelia tin da yinan zang tin ya via patalma. Nan lala pat ma de kana namne. Ka halta actors mo pergle dai ne ban ku sa nan lala mistake. As a public figure like this, ka bang ambe party shele. Be perla to so yurlum nra fata hankalma. Kam ne kamza atra nan ya na part ma kana namne. Halai kana to yul door to door campaign ma ne show ya the pictures pyango tenda yinan zantin ya via patalma ndol soya nchen pahre yihra nirbna ya ba vote NDC. Why? Because to so biela part man. Katmal hope kamande part ma kana namde. Te yubunya la den yan nan. Betin yala banyan ye songsam from part ma puni. Since part ma na kanan nam na hal na zumo. The actors ma pergle banda zang banya via patal man zorgan na nang lala banyarama. Babet seti yala. So I cannot yili sora yili na politicians man na ba yultum katang man jera. Sa shall ben na bortma. De sa kabayang bote she katanong kubukata shelton ben borman taba. Part ma kanan nam na nama. Yabrayan gilti nung door to door campaign ma bwarla to banye public figure nung ba mali yema na tiyinan ta pa ka ta gallala galbama da zo har yin dai mala so yurlan ban sha'an nan bo ka ta bola na yina ki can lala ken ma ayin kela tun kamza intan su ta mal be nir kam da ji shahra da actors tin da yinan ta tabson patma nar kanan nam nishan so zo din kanan nam na ma amfana din karatiti anyo te actors shabanda ne ban ku sa'ina lala yibna kaniro bang bambe party shana baba sote Black Mare ne kanat na the first operation tax round because ira in 24 hours economy ne to nan business hal ne sachel kama ambora kat jite round ko har phone maka Black Mare kana ntin me marafan ma din dalma kan loss about 40,000 of business money because on phone nam sara bargla din dalma tabyam ra ku ba ta kat bu pat phone nam bai part ma puni after that lala bin ma nan katam mi part bamba shaba bet mun banda to chan lala chan ma an chan ba yin hal abe yin chance ban penti yulo a problem nin ye share abe yin chance in penti yulo a problem nin ye share so dum wala kaman tan banda yit man kulu ngana nan lala rally na mam lala campaign ma inter endis ma de kayus share banda ba yina ma ba sote dama zunzunga za so kan pa bangtan be party shell patma mi kan fa na shell zang tuti MPP ni honorable Abib ne kanan namne in yet tolong wemba honorable Abib nang lati nang in yet tolong wemba so lala bungo zo on vote yi biela tamal honorable Abib vote bo zo nda yi lan vote tamal won lapsin yetan pangma ka shell ne te vote honorable Abib ko di now me ashir tetri nasara bam ya kana to yul NDC dila good 10 years bu to nan latin nan yetan banga ka on roba abi mun yen fo so mun kana tin nan lati karchan ya so the years atir da bu voto on roba abi tradio amana so rezo ka be na su na un party shel den yan kana nam na ka bukata mana ama ka so na gashele aso no to gashel ma karta ka amfana shele Tenshir Kuji Zaman Shalom, Mimi Shalom, Kaso lost about 40,400 million of all business money. Deeper supporting Yan Yulu Yakata ni kama Nito Kavala la Arma up, Karniera part ma puni. Because Brack described like this around Mataba, come and never you ain't well in money, not knowing that never Manga Bajilan man and none of business. Beben da kana strategy shelman tin me marafan ma shelman adam bi kan da be isra wasu ra kam so kam so ra sam kato gulab ta ban yara can it lost about 40,000 a business money ni zunzon za la part ma pamba ma the phone so yen ko be kyon ai chongo yinga bebe en check up ba bebe en ta sore ni ko ba min yel mu lan tahara na ma atai sanma yan zanga de shanga video numa na shahra tin da yina zang to su gapat marsham nzor dol palan na campaign ter endis nar kana namne karta kana namma ka kan fa na shari from then ma tabanya public figures ma to me punche ka solo za sa bangtan be party shari
ta actors ma pergil problem da nyela venu kaman tan premier tin yan premier the movie sul chaplo because pikona I rent pikona na nang movie premier 15 million be 16 million ka bien diga katra yel kamande wala patma ikana nam tin takka nyam no bo video center antete so patma na kana nam ma nguna de nama she 8 years back kamna lan kana to borta ne te yina tala nan la jar lamma mana in yavul nda yam ben voto wabga halanti ki ama prala endi se gomnati ma den treat ti shambe dum bit shangoma nawon zo to de tamene kaman don ku pashabma ama to ba mal followers tum mal shaban yar ka karka tum ko yel shabaka bo kasham ku bien baro ba die fast but o die hard fans ma ka ba bien kan gbar to ku yel public ma ya this is bin shadam bien so mbu war no solan vote NDC karatum tuma mi ranyela te impact ka kana tizang ti ka tanu la rally no ma campaign man dol palama chairman to so yo na fata hankal ma ka ti ketu tuma ma everything ama zunzungo patma na kana nam ma ya halai chang to bore pamba ma patma pamba abe nya bebe ta sol ba ka pian to puho ba ama to mun bandai dol pala di shanga shahro pichenum kan zang pama so that means in this ma the cut use you will miss me baby hag man sham everybody is crying jam ya ka tang dana ka tin ya ka wan palansi banchin ma bombon ma dem palpal palansi je sham de dara be shakan boye l'army ka system mane so ngoma zo ka tra dir wahala ma ngoma zo ka tra zor dol palama on opinion kan yarma o ay bora yen nan la campaign entre MPP de nyama ami ku jien yel ka wala ya share yin video ka like le kar chanka tanga tini miya pam an chant bor pam ma lo ya haruna no ku jon ya yen nan sham te pago ba ka easy atay sanma on robe so yin ma tamun bandai be palama zo la sahma nguna bra fin law ma ka tin yarba ya ma sahmo chambe yin abin yala no kan be ka ba kara na ben pi ama bin da yan galnin dot do campaign ma be la rally ni ma min bin yarma nguna ban da bor tishi so ba yultum ka tin jara kama na on chelo honorable abibu o che ka to ban kamande kama ka dun tum na tuma cham in ya tolan tin ya honorable abibu nan bin yar shanga so yo zo kama yi man vote tamal won lapsin ya vote ndali pa kan chant vote din dal ma vote ma dal sharanye tolan bize na ranye bin sha be nyang pal nda balama ama trasan latin ya via patal man garpal ma zo in chant vote honorable abibu malar shahara so NDC ma yibang ni kuto songte inchele ka ta daveti because honorable abibu nguna ndi tabina hal no kujengo pa wonti yelon yel mosala nin yeshele zangpam business pro nyela nguyan songma ka NDC na kana namma amfana den kartit den kan boharma tamun Umar Janda nama tan da chan dol palama nin na lalabna ya patma na kana namma amfana den kartit so triche ka ta so yolon farta hankale kaman first video na bon ina nye video nan pam now zo ibore yen nan la campaign ter MPP de ban yamane nimmi like dem bien so na kan yarma patu na kanna share me video wa ku jen yalla kawula yen share video kar chanka